Welcome back to my YouTube channel. Tu phat kah lah hin YouTube video ho jong hi dei bangin kahin sem jom thei poi, ajeh chu boina jat chom chom neo neo um jeh hin kadei bangin video ho kahin sem jom thei poi, hijongle tuni nikho hin, tu kah lah thilsoh, adeh in jan hi nikhat ni nikho ahilou le tuni nikho ho a thilsoh ho iga vet na ahile, inam dinmun hi ivet na ahile, pohnatna tamtah aum jin, nam ngailu imacha bol theilou kihi vang, nam ngailu ahilou le nam khankho ding pona khat akihi jeh hin, pohnatna jal a hin tuni nikho a jong video neo khat hi kahin sem nom in, tuni nikho a kahin sei nom chu Pathen thu toh kijui a inam chungchang thu kahin sei ding ahin, hijeh chun apatna apat achaina keiyin lunglut tah a nam mipi ten ana ngai cheh dingin kahin tem uvin ahi. Amasapen in Kuki nampi thu hi themkhat, nam thulang hi themkhat kahin sei ding ahi e. Tu masang kah lah, adeh in tu masang a jong eihon gam ina del jing nauvin hijongle, 2023 kum a pat a gal ihin nei uva pat a hin, adeh deh in eihon government koma ithum jing u chu ipi ham ti ahile, separate administration ti chu ahin, hiche chu eima chang tuma kivaipoh ding ti hi ahin. Hiche a amin ga kot thei chu ipi ham ti ahile, UT ahilou ahile, state ti hi ahin. Hiche eihon ithumpi pen u chu ahin, ahile hiche imu theina diuva government toh palai a eiho nampi thalheng a kihou chu ipi ham ti ahile, SoO group ho chu ahin. Amaho hi mipi jousen ikineppiu le itahsan u, ahilou le abang khat kom le itahsan jilou jong ahin. Ahile, jan hi nikhat ni nikho a extension kibol a, akihou lhah nau point ho chu ivet uva ahile, mipi tamtah lungoina hitaponte ti chu katahsan in, ajeh chu mipin ikineppi na ho chu separate administration ding pa chu agamla tai tia mi jouse kinepna thon ahi ding katahsan in ahi. Hijongle tuni nikho hin ilungthim sung uva ilungoi lou nau le ahilouva ahile, ilunghanna diu chu SoO group lamkai ho, ahilouva ahile, thingnoi lamkai ho, ahilouva ahile, Kuki Zo Council lamkai ho, amaho jouse hi ioimo tei diu katahsan in ahi. Hijongle kasopite ho, tuni nikho a ihet diu khat chu, henge, tahsa mihing hina chu amaho chu oimo thei ahinauve. Hijongle tuni nikho a hi midang oimo louvin, eima cheh hi, eima personal cheh hi ikioimo diuvin kadeisah in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, tu kum ni, kum thum ihung lhing tauvin, ipi jeh a gal inei u ham ti hi mi tampi in point jat chom chom in isei nau jong um intin, hijongle gal inei nau ajeh pentah chu ipi ham tile kinelna bei chu Pathen in eiho hi inam pumpiu semphatna dinga hi gal a eikou u, kouna oija talou jeh uva gal a hi eikou u ahi ti pa vang hi kichehtah a ihet soh kei diuvin kadeisah in ahi. Ipi jeh a chu gal a eikou u ham tile inampiu hi Pathen oja talouva lungtah ihitah jeh uva chu, kikhel hahsa ihitah jeh uva chu Pathen in gal a hi eikou u ahi ti pa hi kichehtah a mudoh thei ahi nahi. Hiche toh lhon a hi iga vet kah diuva kadeisah chu Bible lang ga lut leu hen, tuni nikho a ithupi uva iman diuva kadeisah chu, amasapen in ama gam le achonphatna hol masauvin, Matthew bung 6 chang 33 na hi tuni nikho a thupi a ina nei diuvin kadei jeh in ahi. Ahile, hiche a hi iga het diu khat chu Bible lang hung lut leu hen, Pathen in semtil in mihem ana sem in, abanban in Bible khang dungjuiyin ahung che, ahung che in, Pa khang aum in, Chapa khang aum in, tu hi Lhagao Theng khang ahin. Ahile Pa khang a ipi ana soh am iti ahile, Pa khang a chun, hiti chun Pathen in mihemte ana kihoupi, mihemte hiti chun ama hettheina, amaho jahthei ding tah in ana kihoupi jin, Pathen in Bible a ivet na ahile, Abraham ana kouvin, Abraham kom chun ana kitep in, nanga kona hi nam lentah khat kasemdoh ding ahi, ti chu ana kitepna ahi nahi. Ahile hiche toh kilhon a chun Pathen in ahin, akitepna ahin juipeh in, Abraham a kon chun Isaac ahung peng in, Isaac a kona chun Jacob ahin, Jacob a kona chun phung 12 ahung doh in, Israel nampi chu Pathen in kanam deilhen tin, vannoi pumpi mihem jouse lah a chun Israel pum, Israel nam chu Pathen in ahin tungdoh tan ahi. Ti chu ihe uve. Ahile Israel nam hi, hiti chun Egypt a ana sohchang tauvin, hiche a huhdoh theina dinga chu Pathen in ipi ahin bol am, tia le Bible a ihet bang uvin, Pathen in Mosi ahin mangchan, Mosi chu ahin kouvin, ahin mangchan, Israel te chu Egypt a konin ana puidoh sah in ahi. Ahile hiche Pathen in Mosi ahin manchah a Israel te ana puidoh sah na phat sunga hi ipi ana ti am tia le, athusim ihet soh kei u hin, ihet thei diuvin achom lam lam in hin sei leng. Israel te hi itobang mi ana hiuvam tia le, tulai eiho Kuki chate tobang hi ana hiuvin ahi. Amaho jong hi i ana tiuvam tia le, Pathen in hichan a angailutna ahin pui a, Egypt a kona chu sun teng le meilom a apui a, jan teng le meikong a ahin pui a. Hitia chu Mosi amanchah a ahin pui vang a chun Israel nam mite chun ana tahsan thei pouvin, aphat aphat seh chun Pathen ana phin lunghang uvin, Pathen atahsan nau chu ana dailha jingin, dettah in Pathen chu ana jui pouvin ahi. Ti chu imu thei uve. Hiche jeh a chu ipi soh am ti ahile, lhakhat ham, ahilouleh ni 40 val bep ajot diu chu, Pathen asuh lunghang uva, Pathen atahsan lou jeh u chun, achung uva ipi soh am, Pathen in atahsan lou ho sese chu, gamthip sao tah chu, gammang lah a chun, kum 40 sunga chun Pathen in ahin puiyin, nikho lhakhat ham ajot diu chu, kum 40 val ahin jotsah in, hiche sung sese a chun atahsan lou sese chu Pathen in ana sumang in ahi ti chu imu thei uvin ahi. Atahsan ho le, hiche lai khanga Pathen in apuinau hepha louva, ahung pengthah chapang ahin puidoh uva, Egypt a kona ahin puidoh uva, lamkah a hung peng ho sese bou chu Pathen in Canaan gam chu ana lhun in ahi ti chu imu thei uvin ahi. Chuchu ipi jeh ham tile, Pathen thuphon le Pathen thusei ho ana ngailou jeh uva chu achung uva hitobang chu chu ahi ti chu tuni nikho a eihon Kuki chaten jong vetjuiya inei diuva kahin seidoh ahin ahi. Tunin veu hite, Kuki chate hi, hiche lai Israel chate thusim chu isim jing uvin, ihe jing uve. Ahivangin, amaho chu itaimo maithei u ahi, ahin tuni nikhon amaho chu eiho sanga phajo jo, amaho sang sanga chu eiho hi nasatah a Pathen thu ngailou jo ahiuve ti hi tuni nikho a eima chang cheh ikigel diuvin kahin seinom in ahi. Ahile hiche a chu, ahin puidoh a pang Mosi jeng jong chu Pathen in Canaan gam chu ana puilut poi. Ipi jeh inem ti ahile, ama jeng jong suhkhel ana nei tan ahi. Kasopite ho, hiche jeh a chu tuni nikho a jong hi, Pathen in eikou nau hi, inam pumpi eima chang cheh in ihet diu hi Pathen in adei ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Ahile hiche chu Israel te khanglai Pathen in pa khanga ana pui dan chu ahin, ahile, aban kit a ipi hung soh kit tam ti ahile, chapa khang ahitan, chapa khang ahin, Pathen amatah chu chapa limin, chapa minin ahungin, Jesu Christa in ahung pengin, hitichun, chapa chu amin Jesu Christa itiuvin, Pakai Jesu chu eiho chonset lhatdoh dinga chun, Pathen amatah chu eiho chonset lhatdoh dingin chapa in ahung penge ti hi mudoh thei ahin ahi. Ahile chapa khanga jong ipi ti kit tam iti ahile, hou lamkai ho, ahilouva ahile, Israel sunga nam lamkai thempu ho, hou lamkai ho chun, Pakai Jesu chu Pathen ahi ti chu ana tahsan kit tapouvin, a ep ep in ana houvin, hitichun ana vetdauvin, thingpel chan geiya ana khenbeh tauvin ahi. Hiche a amahon ana sei u chu, hiche pa phu hi keiho jouse tu le sun chunga chuhen ana tiuvin ahi. Sopite ho, ahin hiche khanglai a jong chun, Pakai Jesu tahsan a seijui ho le, adang atahsan ho jouse chun, Pathen ana kituhchah uvin ahile, tuni nikhon, amaho khonung chu, eiho, tulai khang Christian ten, ihin jui galkai tauvin ahi. Ahile hiche a ga het thei khat chu ipi ham ti ahile, a Pathen u, Pathen in Israel te a dinga, amatah a huhhing dinga ahung pa chu, ana kisan talou jeh uvin kasopite ho. Iti tam ti ahile, khonung chan geiyin Israel nam chu, nasatah in mi suhgenthei in aumin, Hitler khang lai in jong nasatah in million, billions gup lang chu Israel te tha chimit in ana um uvin ahi. Hiche chu Pathen thu, Pathen atahsan lou jeh u le, Pathen thu anit lou jeh u chu, achung uva genthei hahsatna chu chu ahitan ahi. Ahile tu khang hi lhagao khang ahitan, hiche lai khanga seijui ho, atahsan ho khonung chu, ihin jui galkai uva, tulai Christian te hin, hiche Pakai Jesu nungjui ho, seijui ho, nung chu ihin jui galkai uva, tuni nikho a hi tahsan cha Christian tia kiminvo ahiuvin, lhagao khang ahitan, Pathen chun lhagao va, eiho jouse lah a hi Pathen chu lhagao va um a, lhagao va, tulai a hi Pathen in lhagao va eihoupiu ahitai ti hi seidoh nom uvin ahi. Ahile tu lhagao khanga ipi thilsoh um tam iti ahile, Pathen amatah chu lhagao va ahungin, hiti chun Kuki chate ihung vil tauvin ahi. Pathen amatah lhagao vin ahungin Kuki chate, Jesu Christa chun ihung vil tauvin. Ahin hiche eihung vil nau hi, mipi tamtah le, lamkai tamtah, hou lamkai tamtah, haosa tamtah in, ahiloule, lamkai tamtah in, eina tahsan thei tapouvin, tuni nikho ahin, thilha, ahilouva ahile, lhagao gilou kiphonna ahi tin igel tauvin ahi. Kasopite ho, hoitah in kingaito hite. Tuni nikho a ichung uva gal lhung, Meitei toh ikinah u, ahilou Meitei toh gal hi, henge amaho chu igalmiu ahi e, hijongle Pathen in ipi jeh a gal a eikou ham ti pa hi, tuni nikho a igeldoh diu kadeisah in ahi. Pathen thuphon amatah in, amatah thuphon in, a-o chenga thuphon chun ipi asei em ti ahile, nangho hi kanam, lhagao va kanam lhen, lhagao va kachate nahiuve, tin aseijin ahi kasopite ho. Tuni mi tamtah in, i ati a le Pathen chun nam khat seh seh chu atuma alhen thei a, amaho seh seh hi kachate ahi tia asei thei ding ham tia sei jong mi tamtah i um uve. Chuchu ahi a le ipi ati a le Pathen in Israel chu atumbeh a, vannoi nampi lah a chu iti le Israel chu atumbeh a atun a, ipi jeh a Israel chu kanam lhen tia asei ham? Pathen in abolmo ding imacha aumpoi. Israel te chu vannoi pumpi a kanam deilhen te ati thei a le, tuni nikho a eiho Kuki chate jong, Kuki chate ti hih jongle, eiho lah a hung kiphong a, nangho hi lhagao va kachate nahiuve ati ahile, ipi jeh a chu eiho nam seh seh chu alhen thei ding ham tia igel nalai u ham kasopite ho? Hiche hi lhagao va imit u ahalou jeh ahi bouvin e. Lhagao vin mit hahgo hite kasopite ho. Hiche hi ana ngaito hite kasopite ho. Pa khang a chun Pathen in Israel nam chu kanam lhen ana tin, chapa khang a chun chapa in ahung tan, hiti chun atahsan lou jeh uva chun vannoi pumpi a dingin chun lhatdohna na chu ana tong tan. Ahile tuni nikho a hiche lhatdohna na atoh a tahsan chate eiho chu Pathen in eingailut jeh uva chun vannoi pumpi a dingin jong ahung poi, eiho ding seh seh in ahungin, nangho hi lhagao va kachate nahiuve, eihung tiuva ahile, ipi jeh a chu ihet thei lou uva, ipi jeh a chu lhagao gilou, ahilou a le thilha ho ahi tia isei thei u ham? Hoitah in kigel u hite. Hichan geiya Pathen eingailut hechen leu hen, sopite ho, ikipa ding dan dan u hina, ikipa diu ahi kasopite ho. Pathen in eingailut nau hi asang e sopite ho. Hiche hi kageldoh teng kapuna jin ahi. Tuni nikhon jong veu hite kasopite ho. Eihon tahsa thu jeng, thu lam jeng seh igel uvin, gam imu diu, separate administration imu diu, UT imu diu, state imu diu, ti bou hi igel uvin ahi. Pathen in vang ipi asei em kasopite ho? Ithupiu chu vel sei kit leu hen. Amasan ama gam le chonphatna hol masa uvin, adang jouse chu nakipeh be diu ahi ti chu la em? Amasa a hi ama gam le chonphatna chu ihol masat phot phot uva, Pathen a chu ium uva, eima chang cheh chu ikikhol uva, pengthahna le huhhingna chu inei uva, Pathen lungdei chu ipi ham? Athupeh nit chu ahi nahi. Pathen thupeh chu init uva, alungdei a chu ihin phot phot teng uva ahile, Adang jouse chu leiset thil chan gei a jong Pathen in eiho a dinga a-it aumpoi ti hi seidoh nom uvin ahi. Kasopite ho, injo a kahin sei banga chun, tuni hin ve leu hen, SoO group hon extend abolnauva point ho chu ivet uva le ikinepnau alhasam tan ahi. Hiche a chu ipi igel uvam, mi tampi in SoO group lamkai ho, ahilou thingnoi lamkai ho, ahiloule Kuki-Zo lamkai ho chu ithemmosah diu ahi. Tunin vang ithemmosah diu ahi, hijongle eima chang cheh joh kikhol ute, midang themmosah pou hite kati nom in ahi. Ajeh chu tuni nikho a akihoulhahna ho jouse jong hi Pathen thilgon ahibouvin ahi. Pathen in hihen ati a le hijeng ding ahin, ahivang Pathen in hihen ati a, Pathen in aphal jeh a chu asosa ahin ahi. Lamkai ho jong oimo pou hite, ajeh chu lamkai ho jong hin Pathen akingai u henlang, Pathen chu bou dinpi u henlang, Pathen akisong u henlang hile alunggel u Pathen in asuhbulhit peh ding ahin, tunin khon vang Pathen a akinep diu vang katahsan poi ahi. Lamkai ho jong Pathen a akinep lou jeh u ahi kati nom in ahi. Tuni nikho a kihoulhahna point ho jong hi lamkai ho tah in jong adeilou ding ahi. Ahivang ipi jeh a aseilhah u ham, adeilou sasa uva ipi jeh a kitanlha hiding ham? Pathen in aphal jeh ahi kasopite ho. Pathen in ahi dinga akoi jeh ahi. Tuni nikhon kasopite ho, Pathen o hi ihet uva inam pumpi uva hi Pathen in eikouna ho o hi mi tampi in GMFDI thilha houte ahiloule tia jat chom chom a sei a, hiche lai khu chelou ding ahi tia jat chom chom a ikitilset ho, ahilouva le Pathen in kouna dihtah einei pau hi ihet lou uva, ama hi Pathen dihtah momo ahi ti hi ikhahdoh uva, ibel lou uva ahile kasopite ho, ima thah teitei diu, tum mabana jong igentheina diu tamtah hung lhung ding ahi ti hi tuni nikhon kaseidoh nom in ahi. Sopite ho, lunggil tah in ngaito hite. Tuni nikho hin veleu hen kasei banga chu SoO group lamkai ho, ahilouva le thingnoi lamkai ho, Kuki-Zo lamkai ho chu ingoh diu ahi, ilunghan diu ahi. Henge, tahsa mihing hina nagel le direct a chu chu ahi. Hijongle hiche thil hung lhung hi Pathen thilgon ahibouve sopite ho. Pathen thilgon Pathen in alhunsah ahin ahi. Ajeh chu kouna o ijah lou jeh uva hi Pathen in agon ahi. Ahin gam eipe diu le eimusah diu jong Pathen ahin, India government ahipon, ahilouleh UN ahipon, leiset mihenga kinepna ding imacha aumpoi, eipe diu chu asempa le aneipa Pathen chu i Pathen u ahin. Ama a ikinep uva, ama koma itao uva, ama lungdei a hinkho iman teng uleh Pathen in agonsa um soh kei ati hi tuni nikho a kaseidoh nom ahin ahi. Amasan ama gam le achonphatna hol masa uvin atipa hi, ama gam atipa hi, kasopite ho, lhagaova hin ding hi ama gam ahin ahi. Pathen gam chu lhagao gam ahin ahi. Tuni nikho koiham ahinga vangam kal dinga aumpon ahi. Ithi soh kei uva ilhagao u bou chu vangam a che ding ahin ahi. Chuchu ahi ahile vangam chu ipi ham, lhagao gam ahin ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu in hiche a, leiset a alen lai ana seiyin, hiche jeh a chu Bible a tuni nikho a thupi a isei nom u chu ama gam atipa hin lhagao gam chu ahin. Tuni nikho a lhagao hinna dihtah inei uva, Pathen chu lhagao le thutah a ihou diu pa hi, hiche Bible chang ithupi uvin asei chu ahin ahi. Hiche jeh hin sopite ho, hoitah in kingaito hite. Lhagao le thutah a hi Pathen ihou tokah asei uva hi, inam u hi lolhing lou ding ahi, kati nom in ahi. Hiche jeh hin tuni nikhon lamkai ho jong themmosah pou hite. Anungjui ho jong kioimo to pou hite. Amavang eima chang cheh kioimo hite. Pathen a hinna dihtah inei uva, ama lungdei ibol diu hi athupi e ti hi tuni nikhon ana gel u hite ti kasei nom in ahi. Ama gam chu lhagaova ihin diu ahin ahi. Tuni nikhon ama gam le chonphatna atipa hin, ama gam a chu, ama gam chu nahol pa chun ipi ham, lhagaova huhhingna penthahna nanei ding pa chu ama gam holna ahin ahi. Lhagaova hinna le penthahna dihtah inei uva, Ahi teng le, lhagao le thutah a chu Pathen chu i hou teng u le, ama gam chu i lhun u ahi tan ahi. Hiche teng le chun, chonphatna, ngailutna, Pathen chu ngailut hin ngailutna chu Pathen a kona i hung chan diu. Hiche ngailutna chu khat le khat i kingailut uva, chonphatna chu acham louva um ding ahi tan ahi. Hiche teng le chun, ama gam le achonphatna chu i bol uva i nei teng u le, adang jouse, separate administration hita ta, country hita ta, ahilou le gamtum ipi hijong le, aneipa Pathen chun gonsa akoi ahi. Van gam a ding seh seh in Pathen in eigong pouve, leiset a jeng a jong hi Pathen in ama lungdei a hou a nomsa tah a hinkho mang dinga eidei u ahi ti pa hi kaseidoh nom ahin ahi. Hijeh hin tuni nikho a, hiche SoO group ho kihoulhahna hi Pathen phatsah ahi kati nom in ahi. Hijeh hin lamkai ho jong oimo pou hitin, eiho jong kioimo pou hite. Eima cheh kioimo u hitin Pathen kom bel tau hite. I nam pumpin Pathen kom bel tau hite. Lamkai hon jong Pathen kom bel u hite. Hou lamkai ho, haosa ho, civil society organization lamkai ho, thingnoi lamkai ho, SoO group lamkai ho, i boncha kei uva hin, mipi ho, i boncha uva hin Pathen kom bel tau hite ti hi tuni nikho a kaseidoh nom ahin ahi. Sopite ho, Pathen kom i bel lou uva le i maban uva hung lhung ding tamtah gentheina um nalai e, ka sopite ho, gal jong hung um kit nalai ding ahin ahi. Jan hi nikhat ni dunga Pathen thupeh a konin, hiti chun, eiho chunga hetsahna ahung um in, Pathen in amanchah lhagao gilou ho jong hi eihon, Pathen in iti lhagao gilou ho, Satan ho amanchah thei ding ham itiuvin. Pathen in lhagao gilou ho, vantil gilou ho jong Pathen sem ahi. Lucifer jong Pathen sem ahin, Pathen in anop phat le aphalanga amanchah thotho ahin ahi. Hijeh a chu Lucifer Pathen in ahin manchah kitna thu ahung seisah a, ama in ama solchah ho ahin sol kitna, hitia chu eiho thu ihung hetsah kit u ahin ahi. TC Network a GMFDI ana ve leu hen imu diu ahi. Hiche a hung kisei chu ipi ham ti ahile, tuni nikho a hi, na maban u hinkho hi gal hung um kit ding ahi. Hiche gal chu tuni nikho a na galmiteu Meitei te toh na hung kicham diu ahi. Amavang, amaho toh na hung kicham diu, amavang, songko iti ho, tuni nikho a ibete iti ho, Milong ho toh hin na hung kidou kit diu ahi. Ti chu hetsahna imu uvin ahi. Ana veuvin, Pathen thupeh in asah lou jeh uva hin, Pathen in Meitei te chunga gal a eikou vang uvin, Pathen thuphon tahsan louvin, hiche thilha thuphon, thilha hou tin isei uvin. Pathen thupeh in asah pouvin, mi atamjo hin Pathen kouna ahi, in asah pouvin ahi. Hiche jeh a hi maban i hinkho hi, in asah lou jeh uva ahahsa cheh chu, i galmiteu thinglhang mi i chenkhompi ho toh Pathen in amaho koma gal in kou kit diu ahi. Ahin, atahsan chate vang, koimacha ki-olmo poi, kei vang ka olmo poi. Chuteng le Pathen kouna o jah a tahsan ho jouse vang, koimacha kicha ponte. Ajeh chu Pathen in aseidoh sa, na nam pumpiu hi, leiset pumpi in na dou diu hung kipan jongle, keiman Michael chu gotsan ka koi tai, Michael vantil chu eiho dinga gotsa akoi jing ahi, ti chu Pathen in ama kamcheng tah a aphondoh sa ahi. Nangho kithopi ding nam jong lhendoh sa ka koi a, ka suhtuh sa ahitai, atin ahi. Ahivang ipi jeh a Pathen in chuho chu amanchah lou ham? Ipi jeh a Pathen in chuho chu ajah lou lai ham? Ajeh chu akou lhen achate eiho in Pathen kouna o ijah lou lai jeh uva chu, hiche chu soh lou lai ahi. Tunin, sopite ho, hijeh chun Pathen kouna o hi hoitah in ngai u hitin, Pathen kouna o hi ngaito u hitin, ilung u khel u hite. Achuti louva le maban hinkho jong hi, ichenkhompi ho toh nasatah a ihung kiboi uva, gentheina nasatah a ihin toh uva, atahsan lou ho deh deh chu nasatah a ihung genthei diu ahi. Hiche teng le chun koi ham, atahsan ho jeng jong gentheina hung chu ding ahi. Ajeh chu, Israel chate chu Pathen in Egypt a kona ahin pui chun, atahsan lou ho jeh chun atahsan ho jong gentheina nasatah achung uva lhung jin ahi. Hiche chu kihilna nei u hite kati nom e sopite ho, tuni nikho hin. Kihilna ding tamtah, vetjui thei tamtah inei u ahitai tuni nikho a hi. Bible sim leu hen ikihil thei diu ahi. Israel te chungin kihil u hite, sopite ho. Tuni nikho a eiho jong, lhagaova Pathen in eihung kou nau hi, itahsan uva, ama thupeh hi ijui lou uva ahile, o, ichung uva gentheina ijat hung lhung dam. Sopite ho, tuni nikho a jong igal u athipna hi ipi jeh ham, Pathen in atuh tang ahi nahi. Ipi jeh a atuh tang ham, taona jal ahi nahi. Tuni nikho a lhagao mei tih khom jing ho, GMFDI muna lhagao mei tih a kalsong jing ho, lhagao mei kum ni val ahitan, August 31 ni a chu kum ni lhing ahitan, 30 ni a chu kum ni lhing ahitan, tun kum ni aval tan. Kum ni val lhagao mei hin tih kong jing ho jal ahi ti hi seidoh nom uvin. Amaho jal a inampiu hi bit ahi. Amavang, tuchan geiya hi ilung u ihei lou uva, inam pumpiu ikiheilut lou uva ahile, mabana jong gal inei uve. Ahung kihetsah dungjuiya chu hiche hi, hiche isopi ho, Milong ho toh, ichenkhompiu, i tribal chankhompi ho toh ikidou diu pa jong hi thon lou hel ding, hung lhung teitei ding ahi ti hi eikihetsah u ahi nahi. Hijeh chun tuni nikho hin ilung u hei u hitin, Pathen kom bel u hitin, ama kineppi u hitin, ithupiu bangin, amasan ama gam le achonphatna hol masa uvin ati bang ahin, ama gam le achonphatna ihol uva, lhagao le thutah a chu Pathen ihou teng uleh, tahsa lam jenga jong phattheiboh ichan diu ahi. Ipi jeh a tuni nikho chan geiya hi Pathen lungdei a hinkho iman thei lou ham? Ajeh chu lhagao gilou ho jong kichol lou ahiuve. Inam pumpiu hi suhset teitei ding, suhkhen teitei ding, suhchavai teitei ding ti hi lhagao gilou ho, kaose ho, thilha ho, thilha lhagao gilou ho lungtup ahi nahi. Hiche chu ipi ham? Igalmi pau Satan lung, natoh thilgon ahi nahi. Ahivang Pathen in eingailut jeh uva chu, alhagaova ihung vil uva, tuni chan geiya hi kouna o chu ihung nei jing lai u ahi nahi. Kouna o nahsah louva na um ahile, sopite ho, nikhat tengle kisih jong leu hen, kanna talou ding ahi, kisihna phat hung kichai ding ahi. Hiche jeh hin tuni nikhon kasopite ho, mo um a um thim thei hipouve. Nam lamkai ho jong oimo pou hite. Ahilou le SoO group leaders ho, kihouna a che ho jong oimo pou hite. Ahilou le Kuki Zo Council lamkai ho oimo pou hite. Ahilou le adang dang lamkai ho kiti popo ki oimo pou hite. Koimacha ki oimo pou hite. Eima, eima cheh hi kikhol u hitin, Pathen kom bel tau hite. Ama gam le achonphatna hol masa uvin, adang jouse chu nakipe diu ahi, ati hi. Tuni nikhon gel u hitin, inam pumpi ahin Pathen kom bel tau hite ti chu achaina pen a ikitem nau ahin. Hiche jeh chun kasopite ho, nikho khat tengle, ahilou le tu jenga jong hi Pathen in eihin suhchil diu ahi nahi. Eihin lhenchil diu ahi nahi. Atah le alhem chu, leiset semtil a pat a, atah le alhem hi hung um peh ahi nahi. Hiche atah le alhem hi kidou jing jeng ahi nahi. Tuni nikho a eiho nam sunga jong hi atah le alhem hi ahatah a kidou ahi nahi. Amavang Pathen in hiche atah le alhem hi eihin suhchil uva, atah le alhem hi eihin lhenkhel uva, eihin lhenchil diu ahi. Kel tah le kel lhem Bible a kisei e. Kel tah le kel ngoi akisei in ahi. Kel ngoi le kel tah hi Pathen in ahin lhenkhen teitei ding ahi. Hiche hi tu idinmun u, tu ikhang uva, ikhang sung uva jong hi Pathen in kel tah le kel lhem hi, atah le lhem hi ahin lhenkhen ding ahi. Tuni nikhon kingaiton. Atah lah a najao nom em, alhem lah a najao nom em? Kelcha nahi nom em, kelngoi nahi nom em? Hiche chu nangma kingaito ahitan ahi. Pathen in vang ahin lhenkhen teitei ding ahin. Tu jong ahin lhenkhen in ahung kicheh panpan tan ahi. Hiche jeh chun atah nadei a, atah nahi nom a, Pathen cha nahi nom a ahile, Pathen chu kilhen tan. Ama gam chu hol tan. Ama gam le chonphatna chun lut tan, ti hi tuni nikho a i thupiu toh lhon a i kihoulim nau ahin, mihem hina a lhahsamna, seikhel seival um a le kingaidam hitin, ngaima thei i seidoh um a le kingaidam hitin, Pathen thu toh kijui a, i nam pumpi diuva i hetlou uva kho, i nam pumpiu Pathen kom i bel uva, ama a i kisun lou uva ahile, eipe diu chu ama bou ahin, ama i tahsan uva, ama kom a i kithum lou uva ahile, imacha dang a kinepna umpoi, ti hi tuni nikho a thupi toh lhon a, ama gam le chonphatna hol masa uvin ti thupi toh kilhon a kahin seidoh ahin tin, mihem hina a kaseikhel um a le kingaidam, i seikhah ho jouse Pathen in eimalsom peh uvin tin, eiho dingin jong kisemthahna hitan tin, Pathen in i nam pumpiu hi phattheina le maban malsomna in eimapui jo tauhen ti chu achaina a kahin sei hin tin, Pathen in kahin seidohna thucheng ho ahin, kahin seidoh ho jouse, angai jouse a dingin eiphatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Loupina Pathen chang tahen. Hallelujah, amen. Kakipah e.